Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hatuur fatuk dahuluk ba prosesu konstrusaun edifísiu foun pediatria no unidade kuida intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Serimónia hatuur fatuk ba prosesu konstrusaun edifísiu foun pediatria no unidade kuida intensivu ne'e hala'o iha área Hospital Nasionál Guido Valadares, kinta-feira, loron 26 fulan Janeiru tinan 2023. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak iha diskursu hateten, inisiativa husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo atu halo konstrusaun ba edifísiu pediatria sai importante ba Hospital Nasionál Guido Valadares no Hospital Lahane, di'ak ba povu Timor-Leste. Importante no istóriku tebes. I inisiativa ida-ne'e enkuadra iha esforsu Ministériu Saúde nian, iha sira-nia vizaun ba aban-bainrua nian. Ida-ne'e, vizaun ida-ne'e integra iha esforsu prepara master plan ba Hospital Guido Valadares no Hospital Lahane. I entaun, pasu ida-ne'e, pasu ida fundamentál tebes atu fó pontapé de saída ida ba ita-nia esforsu atu moderniza ita-nia infraestruturas de saúde. Tempu naruk loos, ke esforsu ida-ne'e profisionais saúde, profisionais sira husi ministériu sira oioin, Obras Públikas, Ministériu Planu, Ordenamentu, halo esforsu para ke reúne kondisoens sira hotu. Aleinde ne'e, Taur Matan Ruak mós husu ba Ministériu Finansas atu kontinua mobiliza rekursu finanseira ba Ministériu Saúde, hodi nune'e projetu ne'e la'o susesu. Para ke ita investe iha ita-nia saúde. Instrusoens ba Ministériu Finansas é ke kontinua mobiliza rekursus finanseirus para Ministériu Saúde, em especial ba Hospital Guido Valadares, para ke ita-nia projetu ida sira ne'ebé prioridade tuir pontu de vista tékniku, señór diretór Hospital Nasionál Guido Valadares, ou médiku sira seluk ninia rekomendasoens, bele implementa, no mós pasu ida, hakat ona pasu ida para Hospital Lahane. O total de investimentu é quase atinge 250 milhões de dólares. Konstrusaun edifísiu pediatria no kuida intensivu iha HNGV, ho pezu andár lima, konstrui husi empreza Sina Civil Engineering Construction Corporation, servisu hamutuk ho Ministériu Saúde. Serimónia lansamentu fatuk dahuluk ba prosesu konstrusaun edifísiu foun ne'e partisipa husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo, membru governu balun no funsionáriu sira iha HNGV. Reportajen Marquita da Silva, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.